א גוט מארגן, א גוט מארגן, דינסטאג פרשת ראה, דא אין שולץ אין שווייץ, מיר פארלערנען דא ווייטער דעם חק פון היינטיגן טאג, אונז האבן דא א חשוב'ע גאסט רבי ישי וועבער, אן א נאמען, בערי'ס טאטע, אונז האבן געהאט די זכי' צו האבן בערי דא דעם גאנצן שבת, די הערליכע וואך געווען דא, און היינט איז די חק, די חק איז גע sponsored היינט דורך ידיד נפשי ר' נפתלי הערש גראס פון לאנדאן, אין די זכות פון די בעלזער רב לכבוד די יארצייט, היינט איז די בעלזער רב'ס יארצייט, רבי אהרן בן רבי יששכר דוב, די רב זכרונו לברכה, און ער איז אוועק כ א אב תשי"ז, דאס מיינט צו זאגן כמעט זיבעציג יאר, 69 יאר צוריק, ער איז געווען די פערדע רב אין בעלז, און די ערשטע בעלזער רב אין ארץ ישראל. ער איז געווען די זיין זיידע זיין טאטע רבי יששכר דוב האט פארלוירן זיין רעבעצן זיין זיין מאמע איז פארלוירן איז אוועק ווען ער איז געווען אינגאנצן 4 יאר אלט, און איז אויפגעוואקסן טאקע צוזאמען מיט זיין זיידן די די וויאזוי פלעגט מען רופן רבי שיע בעלזער? די מיטעלער רב, און ער האט טאקע מיטגעמאכט אסאך אבער ער האט ער האט זיך נישט געהאלטן קיין מיטגעמאכטער, פארקערט, מ'האט נעכטן געהאט א beautiful פארברענגען דא דורך ר' אברהם שווארץ, וואס איז א זון פון ר' ליפא שווארץ וואס איז געווען דער גבאי פון סאטמאר רבי אין ישיבה נאך אין סאטמאר אינדערהיים, האט ער פארציילט הערליכע מעשות נעכטן, און איינע פון די זאכן וואס ער האט פארציילט איז געווען דאס טאקע דאס, אז ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין שלעכט טאג אין לעבן, אבער אזוי האט ער זיך אויפגעפירט, אזוי האט ער געפילט, אבער ער האט פארלוירן אלע זיינע קינדער בחייו, אפאר נישט נישט געזונט געווען, אפאר האבן זיך נישט געהאלטן יונגערהייט, אבער נאכדעם איז געווען ערוואקסענע קינדער וואס ער האט פארלוירן ביי די מלחמה, ליידער אין די זעלבע שטאט ווי ער איז געווען, זענען זיי פארברענט געווארן, און זיין טאטע רבי יששכר דוב איז אוועק פונקט 100 יאר צוריק, יעצט גייט זיין די הונדערטסטע יארצייט, און ווען ער איז אוועק איז ער געווארן רב, און ער איז געווען אזוי רב, און און שפעטער ביי די מלחמה צייטן האט מען אים ארויסגעראטעוועט פון דארט אין פוילן און פון גאליציע, מען האט אים געשלעפט קיין אונגארן, אין פעסט איז ער געווען דארטן פאר ווי לאנג? פאר 8 חדשים מיין איך, ווי לאנג איז ער ארויפגעקומען קיין דורך טערקיי ארויף קיין ארץ ישראל, און עס איז א שאד זיין איך קען ווען נעכטן די נעכטיגע פארברענגען געווען זייער שיין, רבי אברהם שווארץ פארציילט מעשות בנעוריו, ווער נאך געדענקט, זיין טאטע האט אים געברענגט צו בעלז רב נאך אין תל אביב, און זייער שיינע מעשה איז געווען. אויך האב איך באקומען זייער אסאך feedback וועגן דעם רבי זכרונו לברכה דא אין שולץ. כ'האב באקומען די תורה וואס דער רבי האט געזאגט, די געדרוקטע די העתקות מיט די recording. כ'האב באקומען אפילו, איינער האט מיך געשיקט א גאנצע מעשה מיט א סידור וואס איז געווען, די רבי האט געהאט א סידור באקומען און עס צוריק געגעבן פאר יענעם דא אין שולץ, יענער ר' נעמעטי האט געהייסן, ער האט אים געגעבן, ער האט אים אריינגעשריבן אין דעם סידור, פוי מרחץ שולץ טראספ, טאראספ. so ס'איז געווען דא, מ'גייט מיט שוין היינט ארומקריכן און זוכן דעם דעם דער בעדער, דער טאראספ, דער מרחץ טאראספ. אבער עס איז געווען פרשת ראה, דער רבי זאגט תורה דא, און עס האבן מיך נאך אפאר מענטשן פארציילט אפאר אינטערעסאנטע מעשות, די בריסקער רב איז געוועזן דא, און איך קען נאך פארציילן מיט שם עוד חזון למועד, איך בין דא א גאנצע וואך דא פרשת ראה, וועל איך נאך פארציילן דאס, היינט focus מיר אויף בעלזער רב. און. אויף וועם בער האט ער אריינגעשיקט פון די. אה, בער האט מיך אריינגעשיקט פון רבי איטשע מאיר, וואס רבי איטשע מאיר זאגט נאך פון בעלזער רב, פון רבי יששכר דוב, אז ס'איז א גרויסע ענין דאס אז צדיקים זענען געקומען אויף די שווייצער בערג, ווייל כל זמן אז ווען די גאולה איז נאכנישט דא, איז די קדושה פון ארץ ישראל ארומגעקלאפן איבעראל איבער די עמים, און די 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 בערג פון ארץ ישראל, די די ריינקייט פון די די pureness פון די פון די בערג פון ישראל, זענען געלאפן צו די בערג אין שווייץ. so דאס וואס מ'פילט עפעס אין די בערג אין שווייץ ווי עפעס א purity, האט עפעס פון דעם, עס איז ווייל טאקע ווייל ווייל די די שכינה איז אין גלות, מיינט צו זאגן אז די קדושה איז ארומגעלייגט איבעראל, און ס'איז דא אין די בערג פון שווייץ ליגט דא א גרויסע זאך, און טאקע דערפאר פלעגן צדיקים קומען צו פארן אויף די בערג אין שווייץ, אזוי אזוי שרייבט ער דארטן אין אינעם ספר. ווי איז עס? האסט מיר אריינגעשיקט, יא? לאמיר זען די. וואס די בערי מיך עס אריינגעשיקט. בערי איז שוין געפארן, יא? כ'האב עס דא. חברה קוק כ'זעה דא א שטיקל אזוי שרייבט ער אז געווען צדיקים גדולים רבנים זיי האבן געפארן קיין חוץ לארץ זיך אפצורוען ימות הקיץ, ער רעדט וועגן ארויספארן ארץ ישראל צום וועג ארויספארן פון ארץ ישראל צו גיין צו דאס שרייבט ער דא ובאופן פנימי יותר. ס'איז געווען צדיקים תלמידי בעל שם טוב אינעם יחוד צו פארן צו די בערג פון שווייץ על פי קבלה. פארוואס? עס ווערט געברענגט פון בעלזער רב, פון רבי יששכר דוב, אז דער לופט אויר הזך של ארץ ישראל איז אריבערגעגאנגען אין זמן הגלות צו די בערג פון שווייץ. און צו מרומז אין די סליחות יופי אדמותינו לזרים, די שיינקייט איז געגאנגען צו די פרעמדע, צו אנקומען צו, מען זאגט די בערג, די בערג, די שווייצער בערג זענען אזוי שיין, איז דאס איז עס. so מען זאגט פון די יארמער רב, פון די יעקב מילער זאגט אז די שווייץ איז אזוי שיין, ס'איז נאר א, ס'איז אזא הערליכע scenery, ס'איז א שאד אז די בערג בלאקט עס. so יעצט פארשטייט מען שוין דאס, אז ס'איז דא אזעלכע שיינקייטן, ס'איז ליידער ס'איז געבלאקט, ס'איז געגאנגען פון ארץ ישראל. okay, שוין, גיימיר אריינגיין דא אין די פרשה, גיימיר אנהייבן דא, פרשת ראה, קאפיטל י"ב, פסוק ד', דאס איז א continuation וואס מ'האט פריער געזאגט אז די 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 וואס די גוים שטעלן אויף אזעלכע מזבחות ווי ס'לאזט זיך און זענען מקריב דארטן זייערע קרבנות, אזאנס זאלסטו נישט טון, זאלסטו עטס נישט טון אידישע קינדער, אזוי טו לא תעשון כן, אזוי זאלט עטס נישט טון לה' אלקיכם, ווען ס'קומט צום אייבערשטן ענקער גאט, לא תעבדון כדין קדם ה' אלקיכם, נאר כי נאר אם אל המקום אשר יבחר ה' אלקיכם, נאר צו די פלאץ ווי דער אייבערשטער ענקער גאט וועט אויסדערוועלן מכל שבטיכם, פון אלע ענקערע שבטים לשום צו לייגן את שמו, זיין נאמען שם, לשכנו, דארטן זאל זיין זיין רואונג, דא רעדט מען פון משכן שילה, תדרשו, דאס זאלט עטס אינטערעסירן און נאכזוכן, און דארטן, פון דערווייטנס זאלט עטס קומען, און זיך נאכפרעגן ווי רוט דעם אייבערשטן ובאת שמה, און דארט וועט עס אהינקומען. ס'איז איין פשט, נאך א פשט איז לא תעשון כן לה' אלקיכם, ער זאל עס נישט טון דאס וואס מ'גייט עס גייט צושטויסן, מ'גייט צושטויסן די אלע מזבחות פון די עבודה זרות, אזא זאך זאלט עס נישט טון קיינמאל צו די צו הייליגע מזבחות. אלהין לאתרא דישראל ה' אלקיכם כל שבטיכם לאשראה שכינתא תמן, דבי שכינתא תתבון ותיתון לתמן. והבאתם שמה און זאלסט אהין דארט ברענגען, מ'רעדט דא וועגן שילה, עולותיכם ענקער קרבן עולות, וזבחיכם און ענקער שלמים קרבנות, ואת מעשרותיכם און אלע ענקערע מעשרות, מ'רעדט סיי פון מעשר בהמה סיי פון מעשר שני, וואס די אלעס דארפן ברענגען קיין ירושלים אין די צייט ווען די בית המקדש איז געשטאנען, ואת תרומת ידכם, און די תרומה, דאס מיינט פון ענקער האנט וואס האט זיך אנגעארבעט די ביכורים וואס עס האט, ונדריכם, און ענקערע נדבות, ונדרים וואס האט געזאגט הרי עלי, איך גיי ברענגען א שלמים, איך גיי ברענגען א עולה, ונדבותיכם מיינט צו זאגן אז הרי זו, דאס זאל זיין א נדבה, בקרכם, ענקער די בכורות, די ערשטע געבוירענע פון ענקערע בקר, וצאנכם, און די ערשטע געבוירענע פון ענקערע שאף, ותיתון לתמן, דאס ברענגען דארטן אהין, על אבתכם ונכסות קדשיכם ואת מעשריכם, ואת הפרשת ידכם ונדריכם ונדבותיכם ובכורי תורכם ועמכם. ואכלתם שם, און זאלסט דארטן עסן לפני ה' אלקיכם פארן באשעפער ענקער גאט, ושמחתם און זאלסט זיך פרייען בכל משלח ידכם, מיט אלע זאכן וואס שטעקט אויס ענקער האנט, דאס מיינט צו זאגן ענקער אייגענע פארמעגן, די אייבערשטער האט דאך געגעבן פאר דיך, זאלסט דיך פרייען מיט דעם, זאלסט נישט אנהאלטן באהאלטענערהייט און און עס נישט use ן, פארקערט, זאלסט זיך קענען פרייען מיט דעם, אתם ענקער בתיכם און ענקערע הויזגעזינד, אשר ברכך ה' אלקיך, אז די אייבערשטער געבענטשט מיט פארמעגן, די אייבערשטער געגעבן דאס, use עס אין א גוטע וועג און enjoy עס. ותאכלון תמן קדם ה' אלקיכם, ותאכלון מכל אשר תעשה ידכם, אתם ואיניש בתיכם דברכך ה' אלקיך. לא תעשון, דאס גייט צוריק ארויף אויף די פריערדיגע די פסוקים וואס ער האט געזאגט אויבן, אז ווען ער גייט אריבער גיין די ירדן, זאגט ער די ערשטע אנהייב, די ערשטע, אזוי ווי שטייט די ערשטע 14 יאר איז נאכנישט געווען קיין קיין משכן, ווייל די ערשטע זיבן יאר איז נאך געווען מלחמות, מען האט געטרייט איינצונעמען, און מען האט געפייט מיט מיט די אלע אומות וואס זענען דארט געווען. די נעקסטע זיבן יאר איז געווען איינצוטיילן די פאר די שבטים פאר יעדן איינעם די פלעצער ווי מען גייט ווי יעדער איינעם זיין נחלה. so דעמאלטס לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום, דעמאלטס דארף עטס נאך נישט טון אזוי ווי אלעס וואס מען גייט טון דא ביי די משכן, ווי מען דארף מקריב זיין אלע קרבנות די חטאות און די אשמות און די נדרים און נדבות, דעמאלטס וועט מען נישט קענען מקריב זיין אלע קרבנות, נאר וואס דען? דעמאלטס איש כל הישר בעיניו, האסט אין זיין backyard בוי דיך אויף א במה און זיי מקריב, שטעל ארויס אזא קידוש דא, ווי דו קענסט, גיב דיך א אזא, מאך א מיש, מאך אזא מזבח'ל, און מיט דעם וועסטו קענען, אבער דאס טאר מען נישט טון שפעטער, דאס איז נאר די ערשטע 14 יאר, לא תעבדון ככל דאנחנו עבדין הכא יומא דין, גבר כל דחשיב בעינייהו. יעצט גייט מען אריין נביא, נביא ישעיה קאפיטל נ ה, דא רעדט מען אז אז די אידן וועלן אויסהערן און פאלגן, וואס גייט געשען אז אנשטאטס מיט זיין אין גלות ביי די גוים, וועלן די גוים וועלן נאר טון אלעס וואס די אידן וועלן, זאלן זיי וועלן זיין א service צו די אידן. און משיח וועט זיין די leader, און יעדער וועט נאר וועלן אים צופרידנשטעלן און אים און מאכן זיכער אז ער האט א געוועלטיגקייט איבער אלע פעלקער. so דער נביא זאגט צו זיי און בעט, יאגטס אים צו און טוט תשובה, יעצט אין די צייט ווען דער אייבערשטער איז נאנט צו ענק, און לאזטס איבער די שלעכטע וועגן, און קערט זיך צוריק צום אייבערשטן, אז מען זאל האבן די, מען זאל צוקומען צו דעם פלאץ שוין. הן עד לאומים נתתיו, איך האב געגעבן די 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 משיח זאל זיין אזוי ווי א שר אויף די פעלקער, ער זאל זיין עדות זאגן, און זיי מוסר'ן, נגיד ומצוה לאומים, א האר, און איינער וואס באפעלט פאר די פעלקער וואס זיי זאלן טון, ער זאל זיין, ער זאל, זיינע ווערטער זאל זיין וואס זאל זאגן, הוא רב לעממיים מניסי, מלאך ושליט על כל מלכותו. הן גוי לא יסיידו תקרא, א פעלק וואס דו האסט נישט געקענט וועסטו רופן זיי זאלן דיך באדינען, וגוי לא ידעך, און די גוים וואס זיי ווייסן נישט אפילו, זיי ווייסן דיך נישט, אליך ירוצו, זאלן קומען לויפן צו דיך, פארוואס? למען ה' אלוקיך, ווייל דער אייבערשטער דיין גאט, זיי וועלן זיין נאנט צו דיך, ווייל דער אייבערשטער דיין גאט, ולקדוש ישראל, ווייל דער אייבערשטער וואס איז די הייליגקייט פון די אידן, די אידישע גאט, כי יפארך, וואס וועט דיך באשיינען, מענטשן וועלן זאגן, wow, דו ביסט די אייבערשטער, God's chosen people, און מען וועט זיין אזוי, מען וועט וועלן זיין נאנט צו דיך, מען וועט וועלן דיך צופרידנשטעלן, הא עם דלא סיידא יפרחינן, ועם דלא ידך ירהטן לעסוק לך מסין, ודיל השם אלוקך לקדושה דישראל עלי שבחך. דרשי השם, עס זאלסט אויספארשן און נאכפארשן דעם אייבערשטן בהימצאו, ווען ער איז, ווען ער געפינט זיך, ווען ער איז במציאות לעבן דיך, און ווען עס איז דא השראת השכינה. קראי, רופט אים אויס בהיותו קרוב, ווען עס איז נאך נאנט צו אייך, ס'איז אזוי ווי אין א וועג וואס שטייט קרוב השם לכל קוראיו, בכל אשר קריאה באמת, ווערטס נאנט און connect זיך צו אים. תבואי דחלתא דהשם עד אתן חיים, בויען מנהג אדמוה. יא. עד אתן קיימין. זאגט דער פסוק ווייטער, יעזוב רשע דרכו, די רשעים, לאזט איבער די שלעכטע וועג, ואיש און מחשבותיו, און די אלע אומרעכטן וואס א מענטש טוט, לאזט עס אפ די אלע שלעכטע מחשבות, די אלע זאכן, וישוב אל השם, קערט זיך צוריק צום אייבערשטן, פארוואס זאל עס צוריקקערן צום אייבערשטן, דער אייבערשטער האט ליב ווען איינער קערט צוריק, ורחמי, ער האט רחמנות אויף אים, ער וועט דיך מקבל זיין, ער וועט דיך accept ן, דער אלקינו, קער דיך צוריק צום אייבערשטן, כי ירבה לסלוח, א מענטש וועט זאגן, אה, איך האב אזויפיל געזינדיגט, וואס ער גייט מיך יעצט, ער גייט מיך מוחל זיין, איך האב אזא פעקל, ער וועט מיך זען, ער וועט מיך לאזן לויפן, ניין ניין, כי ירבה לסלוח, ער איז דאך א קל רחום וחנון וואס ער וויל דיך ווי עס איז מער און מער פארצייען, ישבק רשיע אורחי דרשע, די רשעים זאלן איבערלאזן זייערע וועגן פון רשעות, וגבר אנוס עשתונאי, ויסב, און זאלסט צוריקקערן לפולחנא צו די עבודת השם, וירחם עלוי, און די אייבערשטער רחמנות האבן אויף אים, ודחלתא דאלקנא ארי מסגד לסלחן, די אייבערשטער וויל ווי נאר צוריקברענגען, איי וועט א מענטש זאגן, לויטן חשבון, א מענטש וואלט אזוי געזינדיגט אקעגן א צווייטן מענטש, אפילו וואלט אים געזאגט איך בין דיך מוחל, וואלט אים געהאט א שווערע הארץ אויף אים, אדער ער וואלט נישט געווען אזוי nice צו אים, וואלט אים געזאגט יא איך בין דיך מוחל אבער גיי גיי פון דא, איך האב נישט קיין שום שווער הארץ אבער זיי מיר געבענטשט פון דא, א מענטש איז א מענטש, אבער זאגט די פסוק, דער נביא זאגט כי לא מחשבותי, דער אייבערשטער זאגט מיינע מחשבות איז נישט מחשבותיכם, ס'ארבעט נישט די זעלבע סיסטעם, ס'איז נישט ענקערע מחשבות, ולא דרכיכם און ענקערע וועגן, דרכי איז נישט מיינע וועגן, נאום השם, signed, דער אייבערשטער זאגט, איך האב ענק באשאפן, עטס האטס ענקער סיסטעם וויאזוי ס'ארבעט, אבער איך ארבעט נישט אזוי. איך, אפילו עטס האטס געזינדיגט קעגן מיך, און עטס האטס תשובה טון, גייט עס זיין כאילו עטס האטס קיינמאל נישט געזינדיגט, און נאך נענטער אזוי ווי מיר זעען באלד אין די זוהר, אז במקום שבעל תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולין לעמוד, אזא מין נאנטקייט וועט זיין. הרי למחשבתי מחשבתו, מיינע מחשבות ארבעטן נישט אזוי ווי ענקערע מחשבות, ולא אורחותיכון תקנן כאורחות טבעי, אמר השם. יעצט גייען מיר אריין אין כתובים און האלט מען ביי תהלים קאפיטל ע' ה', פסוק ה', און דא גייט עס א continuation וואס די קאפיטל האט אנגעהויבן און ער האט געזאגט אז ווען די אידן האבן געזאגט נעשה ונשמע ביי מתן תורה און זיי האבן זיך אנגענומען אויף זיך צו קענען מקיים זיין די תורה, איז געווארן די עמודי העולם באפעסטיגט, די וועלט שטייט דאך אויף די תורה, און דורך דעם וואס וואס די מענטשן וואס זיי טוען די תורה, וועט די וועלט אנגיין, די וועלט וועט שטיין, אויף דעם איז דאך די גאנצע וועלט באשאפן געווארן כדי די אידן זאלן קענען דינען די תורה. אבער ס'איז דא מענטשן וואס זענען נארישע רשעים, און דורך דעם גייען זיי destroy ען, זיי גייען קעגן דעם אייבערשטן, גייט, זאגט דער אייבערשטער אז די אלע וואס זענען רשעים, זיי פייניגן די אידן, די שלעכטע, וואס זיי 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 זענען opposite פון פון האלטן די וועלט, אזי גייט דער אייבערשטער משפט'ן, און אלע די פעלקער וואס האבן געטשעפעט די אידן, וועלן ווערן געשטראפט אויף די שלעכטס וואס זיי האבן געטוען, און ער וועט זיי דערנידערן, זיי האלטן זיך גרויס און זיי האלטן זיך אזוי ווי זיי זענען די די leaders פון די וועלט, וועט מען זאגן ניין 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 זעץ זיך אראפ. אמרתי להוללים, כ'האב געזאגט פאר די הוללים, די אלע רשעים וואס ווילן אריין פארמישן די אידן, אל תהולו, מיש נישט אריין די אידן, די אידן זענען אויף א העכערע פלאץ, מיש זיי נישט אריין דא, ולרשעים, פאר די רשעים האב איך געזאגט, אל תרימו כרם, זאלסט נישט אויפמאכן אזא הערשאפט, קענען אריינמישן די אידן צו זינדיגן, אל תרימו, וואס געשענט איז קודם וועסטו אריינמישן די מענטשן, און נאכדעם וועסטו זיך האלטן אזוי גרויס, אז דו זיך מאכן כאילו דו ביסט נאך גרעסער ווי גאט, דו וועסט זיך נאך אריינמישן ווי גאט, שטעל דיך אין די זייט, לאז איך פיר דא די וועלט, אל תרימו למרום קרניכם, הייבט זיך נישט אויף צום הימל ענקער הערשאפט, אזוי ווי צו זאגן איך קאנטראל אפילו די הימלען דא, ואל תדברו בצוואר אתוק, דאס רעדן מיט אזא אויסגעשטרעקטן האלז וואס איז אזוי א חוצפה'דיגן האלז. כי לא ממוצא, אז די איידער זאגן, אה, איך, כי לא ממוצא, וואס איז נישט אזוי ווי די זון וואס שיינט אויף פון די מזרח זייט, און ממערב וואס גייט, די זון וואס גייט אונטער, ולא ממדבר, נישט אזוי ווי פון די מדבר הרים באקומט מען די גרויסקייט, הרים מיינט נישט דא בערג, הרים מיינט דא די דערהויבן, ער האלט זיך אזוי דערהויבן, אזוי גרויס, גרויס, אז די מענטש, אזוי ווי, אזוי ווי מען פארט אין ווייטע פלעצער, די מזרח זייט און מערב זייט, אדער צום מדבר. מען האט א פארמעגן, דאס איז א גרויסקייט, זאגט דער אייבערשטער, נאר דער ווער דער אייבערשטער וויל גיבט ער אים גרויסקייט, כי אלקים שופט, דער אייבערשטער איז דער וואס איז שופט, זה ישפיל וזה ירים, אזוי שטייט אין ונתנה תוקף, מי ישפל ומי ירים, דער אייבערשטער איז משפיל, דער אייבערשטער איז מרים, נישט דו קאנטראלסט, נישט יענער קאנטראלט, ס'איז דער אייבערשטער קאנטראלט אלעס, כי כוס ביד השם, ס'איז דא א כוס אין די אייבערשטער'ס האנט, ויין מיט וויין וחמר וואס איז א שטארקער וויין, און דער אייבערשטער קאנטראלט מלא מלא מסך ס'איז אנגעגאסן און ס'איז געמוזיק ווי מ'זאגט ס'איז פונקטליך געלעוועלט אויף וועם ס'געט פאר וועם, ויגר מזה, און ער ער פון דעם כוס וועט ער גיסן זיי אנצוטרינקען, אך שמריהו ימצו ישתו, די רשעים וועלן קענען אויסזויגן די זאץ און דאס טרינקען, כל רשעי הארץ, אלע שלעכטע פון די מענטשן, די אייבערשטער וועט קאנטראלן וואס ער געבט פאר וועמען, און ער איז דער וואס וועט קאנטראלן די דערהויבנקייט און נישט און די השפלות און די דערהויבנקייט און די דערנידעריקייט. זאגט די משנה אין מסכת סוטה פרק ה, דא גייט מען זאגן די משנה פארציילט אונז. איז די תרגום יא. so די משנה איז לערנט מען מסכת סוטה פרק ה, און דא גייען מיר רעדן אזוי, די צייטן דעמאלטס איז געווען אז טאמער מען האט חושד געוועזן אז א פרוי האט זיך באהאלטן מיט א מיט א מאן נאכדעם וואס די מאן האט געווארנט זי האט זיך נישט באהאלטן מיט אים, און נאכדעם האט זי זיך יא באהאלטן, און ס'איז אבער א ספק צו אויב ס'איז געווען דארטן געשען א עקשן צו נישט, אויב ס'איז געשען א עקשן איז דאך נישט קיין שום ספק דעמאלטס איז די מעשה אז זי איז מזנה געוועזן. אבער אויב זי איז א, זי זאגט, איז נישט אמת, איך האב נישט, איך האב נאר באהאלטן, ווייל איך האב גארנישט געטון, און ער זאגט אז יא, זאג מיר נישט, אהא, אבער אזוי פאר מיר ארויף צום בית המקדש און מען טרינקט אן א סוטה, מאי סוטה? יעצט עט דער בועל וועט זאגן, okay, זאל זי פגר'ן, טרינק, ברעך, בויך, און ער מיינט אז ער גייט יעצט אהיים גיין א רואיגערהייט, זאגט די משנה אז פונקט אזוי ווי עס איז בודק איר, און ס'ארבעט אויף איר, guess what, ס'געארבעט ארבעטן אויף אים אויך, דער בועל האט האלטן אינמיטן דארטן זיין דארטן משה מענטש, און פלוצלינג עפעס די בויך האט אים אנגעהויבן, וואס גייט פאר? אה, עפעס גייט פאר דא, ס'איז ווייפיי, ס'ארבעט צוזאמען. כשם שהמים בודקין אותה, אזוי ווי די מים איז בודק איר, צו זי איז טאקע טמא געווארן, כך המים בודקין אותו, דער בועל, ער באקומט אויך די results. שנאמר וואס ס'שטייט ובאו ובאו, ס'שטייט די ובאו צוויי מאל, ביידע מיט א ו' וואס איז עקסטערע, דרש'נט מען דעם עקסטערע ו', אז מ'דרש'נט כשם שאסורה לבעל, כך אסורה לבועל, אז פאר ביידע באקומען דעם שטראף, סיי דעם דעם בעל די אזוי ווי ס'איז אסור פארן מאן צו וואוינען מיט איר, איז דער בועל אויך אסור, שנאמר וואס ס'שטייט נטמאה, און נאכדעם שטייט ונטמאה, דברי רבי עקיבא, זעלט רבי עקיבא דרש'נט עס פון די צווייטן ונטמאה, ער זאגט עס וואלט נישט געדארפט שטיין, דרש'נט מען מיט דעם אזוי, אמר רבי יהושע, כך היה דורש זכריה בן הקצב, דער זכריה בן הקצב איז געווען פון די כהנים פון די צווייטן בית המקדש און ער האט געדרש'נט אזוי, רבי אומר, רבי זאגט, ניין, שני פעמים האמורים בפרשה, ס'שטייט צוויי מאל אין די פרשה אם נטמאה, נטמאה, דרש'נט מען פון די צוויי נטמאות אחד לבעל ואחד לבועל. זאגט די משנה בית, בו ביום דרש רבי עקיבא, די טאג איז געווען א famous טאג, די מעשה ווערט געברענגט אפאר מאל אין גמרא, אז ס'איז געווען א זייער אינטערעסאנטע היסטארישע זאך, רבי גמליאל איז געווען א גאנץ א שארפער נשיא, און ער האט און דארטן איז געווען קאנטראלד ווער ס'קומט אריין דארטן, האט געדארפט זיין תוכו כברו, עס דארף זיין ממש pure, איז אויסגעקומען אז זייער אסאך מענטשן זענען געבליבן אינדרויסן, און ס'האט אנגעהויבן צו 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 פאלן דארטן אין א וועי אידישקייט, ס'איז טאקע געווען צדיקים קדושים עליונים און הייליגע מענטשן אינעווייניג, אבער אינדרויסן ווער ס'האט נאר געהאט אמאל א טראפקעלע דאס האט נישט געקענט אריינקומען, און ס'האט זיך געטון א גאנצע מעשה, א היסטארישע מעשה, ווי רבי יהושע און רבי גמליאל האבן זיך, ס'איז געווען אזא, די גמרא פארציילט באריכות דארטן, און למעשה האט מען רבי גמליאל באזייטיגט, און מען האט אויפגענומען רבי אלעזר בן עזריה, ער איז כאטש געווען א יונגערמאנטשיק, האט ער געזאגט הרי אני כבן שבעים שנה, און ער האט געזאגט אז אלע זאלן אריינקומען דא, און ס'האט זיך פארמערט 400 ספסלי בית המדרש, און ס'איז אזוי ווי ס'איז געווארן פול בית מדרש, איז געווען זייער סאך זאך unresolved issues וואס מ'האט געהאט ביז דעמאלטס discussed, ווייל ס'איז געווען א קליינטשיגע עולם און ס'איז נישט געווען אזוי ווי ס'איז געווארן א פולע טאג, אין יענעם טאג האט מען אויפגעברענגט אלע אישוס און מ'האט אנגעהויבן צו discuss ן די אלע הלכות און אלע זאכן, און דאס הייסט די בו ביום, און ס'איז דא א גאנצע מסכתא גמרא איידיעס וואס דארט פארציילט מען אלע וואס איז געשען יענעם טאג, און דא גייט ער אויך דערמאנען, כאטשיג ס'האט נישט צו טון מיט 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 מסכת סוטה, אבער ווען מ'רעדט שוין פון דעם בו ביום גייט ער דערציילן איינס נאכן צווייטן אפאר זאכן וואס איז געשען דעמאלטס יענע טאג וואס רבי עקיבא האט גע'דרש'נט אין יענע טאג און אנדערע אנדערע וואס האבן גע'דרש'נט אין יענע טאג. ס'האט זיי האבן זיך אויפגעשטעלט צו אויפברענגען די subject און די subject האט מען עס discussed. בו ביום, זאגט די משנה, אין יענע טאג דרש רבי עקיבא, האט רבי עקיבא גע'דרש'נט אזוי, ס'שטייט אין פסוק וכל כלי חרס אשר יפול מהם אל תוכו, יעדע כלי חרס וואס איז אריינגעפאלן אין דעם א טמא'נע זאך, כל אשר בתוכו, אלעס וואס איז אינעווייניג יטמא איז טמא. זאגט ער אינו אומר טמא, ס'שטייט נישט טמא, ווייל טאמער וואלט געשטאנען plain טמא, וואלט איך געזאגט אלעס אינעווייניג איז טמא. אלא יטמא, יטמא קען מען אויך טייטשן יטמא, ס'זאל מטמא זיין אחרים, ס'מיינט צו זאגן אז ס'איז דא levels פון טומאה, און ס'איז דא א ראשון, א שני, so טאמער גייט עס אריין אריינפאלן אין א כלי חרס, גייט עס קענען מטמא זיין אנדערע אויכעט. לימד, מיט דעם לערנט מען אויס על ככר שני שמטמא את השלישי, אז די צווייטע ברויט קען מטמא זיין די דריטע, ס'האט א power פון די energy פון טומאה איז אזוי שטארק אז ס'איז מטמא די אנדערע אויכעט. און רבי יהושע, רבי יהושע האט עס געהערט האט ער געזאגט wow, מי יגלה עפר מעיניך רבי יוחנן בן זכאי, רבי יוחנן בן זכאי איז געווען דער רבי זכרונו לברכה, איז געווען דער רבי פון זיינע רביס, ס'טייטש איז זיין רבי געווען רבי יהושע בן חנניה מיין איך, אדער ווער? כ'מיין רבי יהושע בן חנניה, און ער איז געווען א תלמיד פון רבי יוחנן בן זכאי, האט ער געזאגט, wow, דיינע תלמידים, ווי איינער זאגט, די תלמידי בעל שם, כאטשיג זיי זענען נישט געווען קיין תלמיד פון בעל שם טוב אליינס, but ער איז געווען דעם תלמיד'ס תלמיד, גייט נאכן דרך, so רבי יוחנן בן זכאי איז געווען ממש דער רבי, האט ער געזאגט, wow, מי יגלה עפר מעיניך רבי יוחנן בן זכאי, שהיית אומר, דו האסט געזאגט, אז עתיד דור אחר, ס'וועט נאך קומען א דור לטהר ככר שלישי, שאין להם מקרא מן התורה ווייל ס'איז נישטא קיין פסוק פון די תורה שהיא טמאה אז ס'איז טמא. ולעקיבא תלמידך, די היינטיגע רבי עקיבא וואס איז דיין תלמיד, וואס איז די תלמיד'ס תלמיד, מביא לו מקרא מן התורה שהיא טמאה, ער ברענגט מיר א ראיה פון די תורה אז דאס איז טמא, שנאמר וואס עס שטייט, כל אשר בתוכו יטמא, האט ער געדרשנט פון יטמא אז ס'קען מטמא זיין. זעסטו זאגט ער, ס'איז א proud moment. משנה בית, בו ביום דרש רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געדרשנט אזוי, ס'שטייט ומדותם מחוץ לעיר, דאס מען measure ט אינדרויסן פון שטאט, את פאת קדמה די עק פון די מזרח זייט אלפיים באמה 2000 אמה, און מקרא אחר נאכדעם שטייט אויף א פסוק אומר שטייט מקיר העיר פון די וואנט פון שטאט וחוצה אינדרויסן אלף אמות סביב 1000 אמות ארום און ארום. so ס'איז א מורא'דיגע question דא, רעדט מען פון 1000 צו מען רעדט פון 2000? אי אפשר לומר אלף אמה, מ'קען נישט זאגן מ'רעדט פון 1000 אמה, שכבר נאמר אלפיים אמה, ווייל ס'שטייט שוין 2000 אמה, דעמאלטס מוז זיין אז ס'איז 2000. ואי אפשר לומר אלפיים אמה, מ'קען נישט זאגן אז מ'רעדט נאר פון 2000 אמה, שכבר נאמר אלף אמה. so איז עס 1000 צו 2000? והא כיצד? וויאזוי וויאזוי איז מען זיך מסדר מיט דעם? זאגט ער איז אלף אמה מגרש, מ'רעדט דא פון די לוויים, אז די לוויים האבן באקומען א פלאץ פון 1000 אמה, איי וואס איז די אלפיים? אלפיים אמה איז תחום שבת, מ'רעדט נישט גארנישט וועגן די לוויים דאס, מ'רעדט פשוט וויפיל איז א תחום שבת, דרש'נט מען פון דא א דאורייתא. אדער רעדט מען פון 2000 אמות. רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, דער זון פון רבי יוסי הגלילי רבי אליעזר האט געזאגט אז ניין, אלף אמה מגרש איז טאקע די פלאץ ווי די לוויים האבן געוואוינט, אבער אלפיים אמה, די 2000 אמה ארום האט מען געקענט אנפלאנצן די שדות וכרמים. כאטשיג מען רעדט נישט פון תחום שבת, תחום שבת לערנט מען ארויס אז ס'איז א רבנן, אבער דאס רעדט מען נאך אלץ פון די לוויים. משנה ד', בו ביום, דרש רבי עקיבא, רבי עקיבא געדרשנט אז ס'שטייט אז ישיר משה בני ישראל את השירה הזאת לה' ויאמרו לאמור, so נארמאל אין די פסוק שטייט וידבר ה' אל משה לאמור, אז די אייבערשטער גערעדט צו משה, לאמור זאג דאס איבער פאר די אידן, so לאמור געווענליך מיינט צו זאגן זאג עס איבער פאר אנדערע. so שאין תלמוד לומר לאמור, דו קענסט דאך נישט זאגן אז לאמור מיינט די זעלבע זאך, איז מה תלמוד לומר לאמור, וואס דעמאלטס קומט ער דא צו זאגן דעם לאמור, אז אז משה האט געזינגען דעמאלטס מיט די בני ישראל, את השירה הזאת לה' ויאמרו לאמור, און זיי האבן געזאגט אזוי צו זאגן. מלמד פון דעם לערנט מען ארויס, אז ס'איז געווען א סיסטעם וואס זיי האבן געזאגט דעם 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 שירה, שהיו ישראל עונין אחריו, די אידן האבן געענטפערט נאך אים, של משה, על כל דבר ודבר, יעדע זאך וואס ער האט געזאגט האט ער נאכגעזאגט און געזאגט אזוי. פסוק ביי פסוק, געב א קוק א נחת. אה, כיבוד אב. כקורין את ההלל, דעמאלטס פלעגט מען ליינען הלל, אז די בעל תפילה האט געזאגט דעם גאנצן קאפיטל, האט ער געזאגט הללוקה הללי, ער האט נאכגעזאגט די גאנצע זאך, און צום סוף האט די גאנצע עולם געזאגט הללוקה, מען האט נאכגעזאגט די ערשטע ווארט וואס ער האט געזאגט, נאכדעם האט מען געזאגט בצאת ישראל ממצרים בית יעקב ממלא זאת יהודה לקדשו, און ווען ער געענדיגט די ווערטער, האט די גאנצע עולם נאכגעזאגט די ערשטע ווארט פון בצאת ישראל. אזוי איז געוועזן א סיסטעם וויאזוי מען האט אויסגעהערט און מען האט געענטפערט. so זאגט ער לכך נאמר לאמר, וועגן דעם שטייט דא לאמר, ווייל אזוי איז געווען דאס אז ישיר משה, אז די אידן, משה רבינו האט געזאגט די שירה, און די אידן האבן געענטפערט אויף יעדע זאך, אשירה לה', אזוי ווי ביי די הלל. רבי נחמיה אומר, רבי נחמיה זאגט ניין, ס'איז נישט געווען אזוי ווי הלל, דאס איז געווען כקורין את שמע, אזוי ווי מען ליינט קרישמע. ווען מען ליינט קרישמע איז אויך געווען די חזן הייבט אן צו ליינען, און די קהל ליינט נאך אים די גאנצע זאך. אזוי אויך האבן די אידן געהאט רוח הקודש דעמאלטס, און אזוי ווי ער האט אנגעהויבן צו זאגן די שירה, האבן די אידן נאכגעזאגט, און ס'איז געווען א, געזאגט צוזאמען אזוי, זיי האבן מיטגעזאגט, וויאזוי האבן זיי געוואוסט? ס'איז געווען א רוח הקודש וואס זיי האבן באקומען, אזוי אזוי זאגט רבי נחמיה, ולא כקורין את ההלל, נישט אזוי ווי דו האסט געזאגט אז ס'איז געווען מיט הלל, ס'איז אן אנדערע סיסטעם. אבער לאמר מיינט צו זאגן אז זיי האבן נאכגעזאגט אויף זייער אופן. משנה בית, בו ביום אין יענעם טאג דרש רבי יהושע בן הורקנוס. האט רבי יהושע בן הורקנוס געדרשנט אזוי, לא עבד איוב את קדוש ברוך הוא, די עבודה וואס איוב האט געדינט דעם אייבערשטן, איז נישט געווען אלא באהבה, אלעס האט ער געטון באהבה. שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק, הן יקטלני לא אייחל. דער איוב האט געזאגט אפילו זאלסט מיך הרג'נען, לא אייחל וועל איך צו דיר האפן, איך האב פון דיר נישט, איך גייט מיך נישט אן, נעם מיך אוועק גן עדן גיהנום גייט מיך נישט אן גארנישט, איך וועל דיך דינען, דאס מיינט מאהבה, ס'איז נישט געווען ווייל איך האב מורא איך האב באקומען דאס, איך האב באקומען, איך האב נישט באקומען, ועדיין לא בשקל, ס'איז נאך אלץ אבער שקל האב איך געזאגט איז scale יא? ס'איז נאך אלץ אזוי, ס'איז נאך אין די scale, פארוואס? ווייל לא לא אני מצפה או אני מצפה. איך קען טייטשן לא צוויי וועגן, ווען מען הערט עס, מען זעט עס נישט, לא קען טייטשן ניין, און לא קען טייטשן יא. so ווען, so, אבער זאגט ער, אינטערעסאנטע זאך זאגט ער, דער לא וואס ער זאגט דא, רעדט מען פון יא צו ניין. פארוואס? כ'וואלט בעצם וואלט איך געזאגט לא מיט א ו' מיינט א יא. ס'מיינט נישט קיין ניין. אבער מען זעט אין אנדערע פלעצער זעט מען אז אסאך מאל איז דא אפילו לא מיט א ו' קען מען טייטשן אויף ניין, און די זעלבע זאך איז דא אפילו לא מיט א א', ווענדט זיך ווי די חמה שטייט איין, אויב ווייסט מען ווי דאס איז קען מען מיינען, למשל גייט ער מיר ברענגען א ראיה, תלמוד לומר עס שטייט, לא אין אני מצפה, אני מצפה, צו צו וויל איך יא, צו האף איך יא, צו האף איך נישט, תלמוד לומר, עס שטייט דארטן ווייטער אין פסוק, עד אגבה לא אסיר תמאסי ממני, עד אגבה לא אסיר ביז איך וועל שטארבן וועל איך נישט אפטון מיין גאנצקייט פון מיך. מלמד זעה איך אז משום אהבה עשו, ער האט עס בפירוש מסביר געווען אז דא רעדט מען אז ער האט געטון באהבה. אמר רבי יהושע האט רבי יהושע געזאגט מי יגלה עפר מעיניך, רבי יוחנן בן זכאי, שהיית דורש כל ימיך שלא עבד איוב על המקום אלא מיראה, רבי יוחנן בן זכאי האט גע'דרש'נט אלעמאל אז איוב האט געדינט דעם אייבערשטן נאר מיראה, שנאמר וואס עס שטייט איש תם וישר ירא אלקים וסר מרע, ער איז געווען א ירא אלקים, עס איז געווען מיראה. ווייל יהושע תלמיד תלמידך, יהושע דיין תלמיד'ס תלמיד, לימד שמאהבה עשו, ער לערנט עס אויס אז ס'איז געווען אלעס מאהבה, די גמרא גייט רעדן וועגן דעם לא לא. זאגט די גמרא מסכת סוטה דף ל' עמוד ב', תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, דרש רבי יוסי הגלילי, רבי יוסי הגלילי געדרשנט, בשעה שעלו ישראל מן הים, אזוי ווי די אידן זענען ארויפגעגאנגען פון ים, נתנו עיניהם לומר שירה, האבן זיי, זיי האבן געגעבן א קוק זייער אויגן, האבן זיי באשלאסן, מען גייט זאגן שירה, אלע צוזאמען האבן אנגעהויבן זאגן שירה. וכיצד אמרו שירה, וויאזוי איז געזאגט געווארן די שירה? עולל, די קליינע babies, מוטל וואס זענען געליגן על ברכי אמו אויף די שויס פון זייער מאמע, ותינוק יונק משדי אמו, און די קליינע nursing babies האבן געהאלטן מיטן nurse ן פון זייער מאמעס, כיוון שראו את השכינה, אזוי ווי זייער אויגן האבן געזען אז די שכינה רוהט דארטן, עולל הגביה צווארו, די קליינטשיגע קינדער וואס זענען געזיצן אויפן שויס פון די פון די פון די מאמעס, האבן אויפגעהויבן זייער האלז, ותינוק, און די baby וואס האט נאך געזייגט, שמט האט ארויסגעלאזט דד מפיו פון די פון זיין מויל, און ואמרו זיי האבן אנגעהויבן אויסצושרייען, זה קלי ואנוהו, דאס איז מיין גאט, דאס איז וואס איך באשיינען, שנאמר, פון וואו זע איך דאס? ווייל ס'שטייט אין פסוק אין תהלים, מפי עוללים ויונקים, פון די מויל פון די babies און פון די זייגעדיגע יסדת עוז, און ס'שטייט דארטן עוז וזמרת קה, so יסדת עוז, היה ר' מאיר אומר האט ר' מאיר געזאגט אז נישט נאר די babies און די זייגעדיגע, נאר אפילו די די עוברים, מנין, פון ווי ווייס איך שאפילו עוברים שבמעי אמן אמרו שירה, אז אפילו די וואס זענען נאכנישט געבוירן האבן אויך געזאגט שירה, שנאמר וואס שטייט במקהלות ברכו אלקים השם ממקור ישראל. איי והא לא חזו, מ'קען דאך נישט זעהן, זיי זענען דאך געווען באהאלטן נאך נאך פארן געבוירן, אמר רב תנחום זאגט רב תנחום אז ס'איז געווען, מ'האט באקומען א נייע מין ראי' דעמאלטס, ס'איז נישט געווען קיין שום זאך וואס האט געבלאקט, אזוי ווי א מענטש וואס ווייסט די שכינה רוהט אין פארנט דיך אבער עס איז דא א block וואס דו קענסט נישט זעהן, איז געווען וויאזוי? X-ray. X-ray, אספקלריא איז מלשון אקספלאריע. און אזא זאך קערס נעשה להם אקספלאריע המאירה, עס איז ממש דורך געשיינט און מען קען קלאר זעהן וראי' זיי האבן געזעהן. אינטערעסאנט דער פסוק במקהלות, כ'געדענק איך בין אמאל געווען אין שטאט אין גענגעש, כ'האב אריינגעבלאנדזשט אין גענגעש, ווייסטו, אין אונגארן, אויפן וועג ארויף קיין קירשנזאק זעה איך גענגעש, ס'איז א גוטע נאמען דאס נאכצוזאגן, כ'מוז זעהן וואס גייט פאר דארטן, כ'קום אריין זעה איך ס'איז א ריזיגע גרויסע בית מדרש דארטן, דעסעלען, אויסגעשאסענע פענסטערס, ממש גארנישט, מיין הארץ איז אויסגעגאנגען, כ'האב געוואלט וויסן וואס נאך אידישקייט איז געווען, האב איך געמאכט אביסל research דארטן, געטראפן אן אלטע אונגארישע גוי דארטן, און איך הייב אביסל מיט מיין אונגאריש, עפעס האט ער פארשטאנען, ווייל ער קען מיין אונגאריש, זאג איך אים האלוואן דארט א זשידא יא, און ער זאגט מיר הערט מאדזשאר וואר וואר איך האב נישט פארשטאנען וואס ער האט געזאגט but מיט די האנט האב איך פארשטאנען אז די בילדינג און יענע בילדינג, בין איך געגאנגען צו יענע בילדינג, יענע בילדינג איז עפעס א mechanic, זאגן זיי יא, ווילאנג איך האב געטראפן א אלטע אלטע וואס האט געקענט אביסל א אונגארישע פרוי זי האט געקענט אביסל ענגליש, האט זי מסביר געווען אז דא איז געווען די חדר, און דא אין די back האט מען גע'שחט'ן, איז געווען א שלאכט הויז, האט מען גע'שחט'ן, און די נעקסטע איז געווען די ישיבה, דאס איז געווען א געהעריגע פלאץ, און פון די ווייטנס האב איך געזען איין בילדינג, וואס פון די back האב איך געזען עפעס אותיות ווערטער, האב איך געקוקט דארט איז געשטאנען דעם פסוק במקהלות ברכו אלקים, אויפגעשריבן, ס'איז נאך עד היום דארט אויפגעקומען, שפעטער בין איך געוואר געווארן אז ס'איז געווען א געהעריגע היימישע שטוב, א היימישע שטאט, און מיין cousin דער טשאבער רב פון פון ארץ ישראל, רבי שלום וויינבערגער, איז איז אויפגעוואקסן דארט אין גענגעש, און ס'איז געווען א רב דארטן א יונגרייז, יונגרייז אין יעדע אונגארישע שטאט איז געווען איין יונגרייז, אזוי ווי היינטיגע טייטלבאומס, יונגרייז איז געווען די brand name דעמאלטס, so ס'איז געווען א טשענגער אייניקלעך, אלע זענען געווען, ס'איז געווען א רב א צדיק דארטן יונגרייז, און ס'איז דא א גאנצע בית החיים דארטן. שוין גענגעש, גענגעש, שוין, בו ביום, דרש רבי יהושע בן הורקנוס, שלא עבד איוב, אז איוב האט נישט געדינט דעם אייבערשטן נאר מיט אהבה. זאגט ער, וליחזי האי לא, פארוואס פרעגסטו צו די לא מיינט א צו א יא צו א ניין, אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט יעצט, יא, וליחזי האי לא לא, וואס רעדט מען דא? איז דאס געווען, לאמיך אויפמישן דא. אי בלמד א', קוק אריין! אזוי מען האט אמאל געפרעגט בען שפירא האט מען געפרעגט צו די פארוואס די boy scouts איז נאר פאר די פאר די פאר boys פארוואס קען מען נישט אריינלאזן פרויען דארטן פון ווי נעמסטו א ראיה? זאגט ער ס'הייסט ס'הייסט boy scouts דאס איז די ראיה ס'איז אין די נאמען so וואס הייסט לא צו א אלף צו יא צו ניין ס'האט דאך ס'האט דאך אותיות אינעווייניג קוק אריין אי בלמד א' כתיב יאמר לא איז א ניין אי בלמד ו' כתיב איז לא אבער אין אונגאריש זאגט מען נעם לא ניין נעם so רבי איך מעג נעמען די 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 orange? נעם. האט געזאגט נעם, אה ס'איז נעם מיט א אונגארישע נעם מיט א לא מיט אלף, ס'איז לא מיט א ו'. so אי בלמד ו' למד ו' כתיב אויב עס שטאמט מיט לא היא אז מעג איז עס א יא. וכל ה פרעגט די גמרא אה אה וכל היכא דכתיב בלמד אלף לא היא איבעראל שטייט מיט א מלמד אלף מיינט עס קלאר אז אז ניין. אלא מעתה אויב אזוי האב איך א מורא'דיגע קשיא שטייט דארט אין ישעיה בכל צרתם לו צר אין אלע זייערע צרות איז לו צר, אוי, דאס קוקט אויס א שרעקליכע זאך, אז כאילו דער אייבערשטער גייט נישט מיט מיט די צרות פון די אידן, ווייל דאס שטייט דאך דארט מיט א למד אלף, דכתיב בלמד אלף, הכא נמי דלא היא, און אז מ'זאל זאגן אויך אז דאס מיינט א לא מיט א אלף וואס מיינט זאגן אז ניין, אז ס'איז אז אז דער אייבערשטער חלילה איז נישט דארטן, וכי תימא הכי נמי, לאמיר זאגן טאקע אז ס'איז טאקע אזוי, קען דאך נישט זיין, והכתיב, קוק אריין ווייטער וואס שטייט, ומלאך פניו הושיעם, דער אייבערשטער שיקט א ישועה דארטן, אויב שיקט ער א ישועה, דעמאלטס וואס הייסט לא, דעמאלטס וואלט געדארפט זיין אז דער אייבערשטער איז יא מיט אים דארטן, אלא לאו משמע הכא און משמע הכא, ווענדט זיך וויאזוי ס'שטייט איין דארטן. תניא רבי מאיר אומר, רבי מאיר געזאגט אזוי, נאמר ס'שטייט ירא אלקים באיוב, שטייט דארטן אז ביי איוב איז געווען א ירא אלקים אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט, ונאמר ירא אלקים באברהם, ביי אברהם שטייט אויכעט אז ער האט געדינט די אייבערשטער ביראה, מה ירא אלקים האומר באברהם, אזוי ווי ביי אברהם, כאטשיג ס'שטייט דארט ירא אלקים ווייס איך אז ער האט אלעס געטון מאהבה, אף ירא אלקים האומר באיוב, ס'שטייט טאקע ירא אלקים באיוב, אבער אלעס איז געטון געווארן מאהבה. איי פרעגט ער ואברהם גופא מנלן, פון ווי ווייס איך ביי אברהם טאקע אז ס'איז געווען. באהבה, דכתיב וואס שטייט דארט אין ישעיה, זרע אברהם אוהבי, דער וואס האט מיך ליב געהאט, דאס הייסט ער האט געטון זיין עבודה באהבה. פרעגט די גמרא מאי איכא בין עושה מאהבה לעושה מיראה, וואס גייט מיר אן, וואס איז חילוק, ווען קומט אויס א נפקא מינה, וואס איז איינער וואס טוט מאהבה איינער טוט מיראה, זאגט די גמרא איכא, ס'איז דא א חילוק, הא דתניא מיר האבן געלערנט א ברייתא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, גדול העושה מאהבה, ס'איז א גרעסערע זאך ווען א מענטש דינט דעם אייבערשטן מאהבה, יותר מן העושה מיראה, נאך מער ווי ווען איינער וואס טוט די עבודה ביראה. שזה תלוי לאלף דור, דער הענגט נאר אן אויף 1000 דורות, דארף שוין גיין. אבער איך מוז באגריסן דא ר' משה, ר' חיים יוסף בערנארד, וואס איז מזכה געווען דא צו מ'האט געהאט דעם ילקוט הגרשוני, און עס קומט ארויס א נייע דריי בענדער יעצט, הערליך, גאנץ שבת זענען מיר געווען צוגענאגלט, אונז האבן געהאט דא א איד וואס איז פון א אנדערע פלאץ. וואסערע שייכות ער האט צו די אדער. יא, גארנישט. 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 אבער זעט אויס אז עפעס יא, ווייל ער האט איבערגעדרוקט אלעס. נשמה'דיגע. יא יא, נקראים בנים, תלמידים נקראים בנים. פאר זיין א זכות, טאקע א זכות גדול, און די, וויאזוי געהייסן די צדיק רבי גרשון בן? רבי גרשון בן רבי משה, זיין א זכות טאקע פאר אונז אלע. שכוח און א נסיעה טובה, א דרך צלחה. so זעט מען דא אז אז ס'איז געווען א מעשה פארציילט ער אזוי, זעט מען ס'איז דא 1000 און ס'איז דא 2000, 2000 איז דאפלט, 2000 דורות, זאגט ער אז איינער וואס טוט מיראה האט עס אזא power אז ס'איז תלוי לאלף דור, פאר 1000 דורות הענגט עס אן, וזה תלוי, דער וואס טוט באהבה לאלפיים דור, גייט אן פאר 2000 דורות, הכא כתיב לאלפים לא יהבה אלא שומר מצוותיו, און והתם כתיב אלא שומר מצוותיו לאלף דור. און זעה איך אז די יראה גייט פאר 1000 און די לאוהבי איז פאר 2000, התם נמי כתיב, אבער זאגט ער דאך א רגע, אז די גייסט אזוי, האב איך דארטן שטייט אויך לאוהביו אלא שומרי מצוותיו, לאלף דור שטייט דאך אויך אהבה דארטן, זאגט ער ניין, קענסט דארפסט קוקן לעבן וואס עס שטייט, האי לדבסמך ליה והאי לדסמך ליה, לעבן וועם שטייט די אלף דארט און לעבן וועם שטייט די אלפים, די יראה שטייט לעבן אלף און די אהבה שטייט לעבן לאלפים. זאגט די גמרא א אינטערעסאנטע מעשה, הנהו תרי תלמידי דהוו יתבי קמיה דרבא, ס'איז געווען צוויי תלמידים זענען געזיצן פאר רבא, זיי האבן פארציילט ביידע א ענליכע מעשה, חד אמר ליה, איינער האט געזאגט, רבי, אקריאן בחלמאי, איך האב געהאט א חלום ווי מען ליינט מיך פאר דעם פסוק, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך, וויפיל איז דיין גוטס אז דו האסט באהאלטן פאר די מענטשן וואס האבן מורא פאר דיך, ליראיך, פאר די וואס האבן מורא פאר דיך. חד אמר ליה, און די אנדערע זאגט, פשי, איך האב אויך געהאט א אינטערעסאנטע חלום, אקריאן בחלמאי, אין מיין חלום האט מען געליינט דעם פסוק, שטייט וישמחו, און זאלן זיך פרייען פון דיר, כל חוסי בך. אלע וואס שיצן זיך אין דיך, לעולם ירננו, וועלן אייביג ליב האבן דיין נאמען, וילצו בך, און זאלן זיך פרייען מיט דיך, אוהבי שמך, די וואס האבן ליב דיין נאמען. אמר להו, האט רבא זיי געזאגט, תרוייכו רבנן, ביידע ענק רבנים זענען צדיקי גמורים אתון, עטס צדיקים גמורים, נאר, מר מאהבה, און מר מיראה. ער די די זעט אויס די טוסט די עבודה מאהבה, וועגן דעם האט מען געליינט פאר דיך דעם אוהבי שמך, און די וואס די זאגסט אז די האבן געליינט צפנת ליראיך, די טוסט די עבודה ביראה. יעצט גיימיר לערנען זוהר הקדוש, און זוהר הקדוש דא איז גייט מען לערנען פון פרשת משפטים, וואס איז זוהר חלק ב', דף ק"ו עמוד ב', און ער גייט דא זאגן אז דער אייבערשטער וויל יעדער איינער זאל תשובה טון, און ער וועט אים ארויסהעלפן אפילו, ווייל א מענטש ווען ער זינדיגט מיינט צו זאגן אז ער איז plain אין די dark, ער זעט נישט, און א מענטש איז אין די dark און ער זעט נישט, העט ער אריין שטרויכלען, העט אריין bump ען אין טישן, ער העט זיך אראפפאלן, העט ער העט עס, און די all וואס מען דארף טון איז, אדער אנצינדן די light, אדער דארף מען אים אנכאפן די הענט און זאגן קום טאטעלע, כאפ אן דא, און לאמיר ארויסגיין. איז די אייבערשטער וויל נישט א מענטש זאל זינדיגן, איז אבער א מענטש האט דאך בחירה, קענסטו זינדיגן, אבער די אייבערשטער וויל זאלסט תשובה טון, so וואס וועט ער טון? ער וועט דיך צושטעלן, ער וועט דיך אריינלייגן אזא שלעפ שעפ לעפל, קום אריין דא, כאפ אן מיין הענט, ער וועט דיך אייביג ברענגען וועגן, ווייל ער האט רחמנות אויף דיך, אז דו זאלסט קענען תשובה טון. תא חזי קום אהער און זע מיר זען. מאי כתיב דאס שטייט אין ישעיה הנביא, וילך שובב, און ער איז געגאנגען ווילד בדרך לבו אין די וועג פון זיין הארץ, וכתיב בתריה נאכדעם שטייט, דרכיו ראיתי, זיין וועג גיי איך, זיין וועגן האב איך געזען וויאזוי ער גייט, און דאך וארפאהו, כאטשיג ער גייט אין שווערע שלעכטע וועגן, וארפאהו, וועל איך אים אויסהיילן, ואנחהו, און איך וועל אים פירן, ואשלם נחומים לו, און איך וועל אים באצאלן טרייסטונג פאר אים, ולאביליו און פאר זיינע אבלים. גייט ער מסביר זיין די פסוק אזוי. שובב, און אין ארץ ישראל איז דא די זאך וואס הייסט שבבניק, וואס מיינט עס? צעווילדעוועטע חברה, שובב מלשון שובב, וילך שובב, ער איז געגאנגען צעווילדעוועט, אף על גב דחייבין, כאטשיג ער האט געזינדיגט, עבדן כל מה דעבדן בזדון, און ער האט געזינדיגט אלע זיינע עבירות געטון במזיד, מען רעדט נישט בשוגג, דאזלן באורחין דלביה, ווייל ער גייט אין די וועגן וואו זיין הארץ שלעפט אים נאך, ואחרנין עבדו בהו אתרעי, און אנדערע האבן אים געזאגט פאר אים אז ער זאל עס נישט טון, מיט דעם אלעם גייט אים נישט אן, ער ער זאגט I don't care, איך טו וואס איך וויל, איך טו וואס איך וויל. ולא בונה צייסלען, ער וויל זיי נישט אויסהערן אפילו מיט אלע זאכן, מיט דעם אלעם, בשעת די תובעים בתיובתא, ווען זיי טוען תשובה מיט א גאנצע תשובה, ונוטלין אורחין טובא דתיובתא, און זיי טוען און זיי גייען אויפן גוטן וועג פון תשובה, האט דער אייבערשטער אנגעגרייט פאר זיי שוין הוא אסוותא, לשון פון אסיסא, א רפואה, האט דער אייבערשטער א רפואה זמינה לקבלהו, שוין אנגעגרייט פאר זיי, אז די מאמענט וואס זיי ווילן תשובה טוען, זאגט דער אייבערשטער איך האב פאר דיך א היילונג, א healing, אז אז די אלע, ווייל א מענטש וואס גייט דורך די אלע עבירות, זאגט ער איך בין נאך א קראנקע מענטש, איך האב אזויפיל קראנקייטן, זאגט ער ניין איך וועל דיך אויסהיילן אויך. השתא אית לסקלא, יעצט דארף מען אריינקוקן אין דעם פסוק, איז אינטערעסאנטע מלשון וואס עס שטייט דרכיו ראיתי איך זעה זיינע וועגן וארפאהו איך וועל אים היילן, אבער נאכדעם שטייט ואשלם ניחומים איך גיי אים מנחם אבל זיין, דאס sound שוין מער ווי פאר א טויטע. זאגט ער מען דארף אריינקוקן אי על חי אמר קרא או על מתי אמר קרא, דא רעדט מען פון א טויטן אדער פון א לעבעדיגן? פארוואס דהא רישא דקרא ואנהייב פון די פסוק לאו איהי סיפא שטימט נישט מיטן סיפא, וסיפא און די סיפא פון די פסוק לאו איהי רישא שטימט נישט מיט די ערשטע, ווייל רישא דקרא אחזיה על חי, אנהייב פון די פסוק קוקט אויס ווי מען רעדט פון לעבעדיג ווייל ער זאגט דרכיו ראיתי וארפאהו, איך וועל אים היילן, וועם היילט מען א קראנקע א טויטע מענטש היילט מען נישט, so רעדט מען זיכער פון היילן א לעבעדיגע מענטש, וסיפא אין די סוף פון די פסוק אחזה על מתי קוקט אויס ווי מען רעדט צום וועגן מתים ווייל ער זאגט וועגן ניחום אבלים מען גייט מנחם זיין א לעבעדיגע מענטש איז מען נישט מנחם אבל. אלא קרא, זאגט ער אזוי, די פסוק האט געזאגט, אמר רעדט דא בעודה בר נש איהו בחיי, ווען א מענטש רעדט נאך, ווען א מענטש איז נאך אין זיין בשעת ווען ער לעבט נאך, והכי, און דאס מיינט צו זאגן אזוי, וילך שובב בדרך לבו, א מענטש גייט פארבלאנדזשעט אליינס נעבעך אין זיין וועג, בגין די יצר הרע דביה תקיף, זיין יצר הרע איז גאר שטארק, ואתתקיף ביה, און ער אליינס שטארקט זיך מיט דעם יצר הרע, און ער נוצט עס אזוי פאר זיך, ווייל דא אזל שובב, וועגן דעם גייט ער ווילד, ולא בעי לאתבא בתיובתא, און ער וויל נישט תשובה טון, עס איז אים גוט, איך וויל איך וויל אזוי טון. אבער קודשא בריך הוא חמי אורחיה, דער אייבערשטער'ס וועג זעט זיינע וועגן, דקא אזלין בביש נעבעך, אז ער גייט אין א שלעכטע וועג, בלוטו עלתא, וואס די אלע זאכן ברענגט אים נישט צו צו גארנישט קיין תועלת, ער טוט דאס און טוט יענץ, וואס האסטו אויפגעטון? מיט וואס קומסטו? מיט וואס וועסטו אויף יענע וועלט? מיט וואס וועסטו קומען? וואס וואס קויפסטו איין דא? האסט דאך נישט קיין שום תועלת מיט דעם, דער אייבערשטער זעט עס. אמר קודשא בריך, זאגט דער אייבערשטער, אנא אנא אצטריכא אצטריכינא לאתקפא בידאי, איך מוז אריינקומען דא, איך מוז אנכאפן דיינע הענטעלעך, און איך גיי דיך פירן אויף די ריכטיגע וועג, הדא דכתיב, דרכיו אויף זיינע וועגן ראיתי האב איך געזען, איך האב געזען אז זיינע וועגן נעבעך זענען א illness, ס'איז basically א א איז א נישט קיין געזונטע מענטש מיט דעם, במילא דקא אזלין בחשוכא ווייל ער גייט נעבעך אין די dark, אנא בעי למיהב ליה אסוותא, מוז איך אים ברענגען די רפואה, וארפאהו און כ'וועל אים היילן. קודשא בריך הוא איהו עאל בליביה אורחא לתיובתא, דער אייבערשטער אליינס גייט אריין און ברענגט אים אריין ער זאל ברענגען צו די וועגן פון תשובה, ואסוותא און א רפואה לנשמתיה פאר זיין נשמה. נאכדעם שטייט די ווארט ואנחיה און איך וועל אים פירן. וואס הייסט מאי ואנחיה? וואס הייסט מיינט איך וועל אים פירן? כמה דאת אמר אזוי ווי ס'שטייט אז איך וועל אים פירן, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אין שמות, לך נחה את העם, גיי און פיר דעם פאלק. זאגט דער אייבערשטער, האבן עס געטראפן? יא, ברוך השם. ס'ליגט אין closet אין מיין room. אמאל זוכט מען די גלעזער און ס'ליגט אויף די נאז. ס'איז א מורא'דיגע זאך. ער זוכט, ער איז שוין דא זייט זעקס אזייגער אינדערפרי. ער האט שוין גע walk ט 10,000 steps היינט צו זוכן ס'רעקל. און ס'איז געלונגען אויפן דעסל. ס'איז א מורא'דיגע מוסר השכל. אויך דארטן, שוין, זעסטו? אמאל מען זוכט דארט און מען זוכט דא און ווייסט נישט ס'ליגט אין front פון דיך, ס'ליגט ממש דא. מיין טאטע איז אן אלטע איד זאל קיינמאל נישט געבוירן ווערן. ואנחיה, וואס הייסט איך וועל אים פירן, זאגט דער אייבערשטער, כמה דאת אמר לך נחה את העם, אנהג ליה קודשא בריך הוא ואורח משה, דער אייבערשטער וועט דיך פירן אויפן גראדן וועג, כמאן דאתקיף בידא דאחריה ואפיק מגו חשוכא, אזוי ווי א מענטש וואס גייט אין די פינסטער, און איינער קומט אן און כאפט אים אן אין די פינסטערניש, און זאגט walk מיט מיך, just גיי, קום מיט מיך, trust מיר. און ער walk ט מיט אים מיט, און ער גייט ארויס, פלוצלינג זעט ער, אה, די ליכטיגקייט. אז מען trust דעם אייבערשטן, מען זאגט, רבונו של עולם, פיר מיך, please, איך איך בין אין א dark, איך קען נישט, איך האלט אין איין זיך שטרויכלען אין אלע, אין יעדע corner פון די steps, איבעראל, רבונו של עולם, פיר מיך. זאגט דער אייבערשטער, אה, אזוי, כי ימינך אלקי בשבים, שטרעק ארויס דיין הענט, און כאפ מיך אן, און איך וועל דיך ארויספירן, איך וועל דיר ווייזן די ריכטיגע וועג. און דעם, אויב אזוי, דאס איז זייער שיין די אנהייב פון די פסוק, וואס שטייט צום סוף פון די פסוק שטייט, אז איך וועל דיך טרייסטן, וועם טרייסט מען דא? שטייט ואשלם ניחומים, און איך וועל באצאלן מיט טרייסטן, לו פאר אים, ולאביליו פאר זיינע אבלים. הא אתחזי דמיתא היא, דאס קוקט שוין אויס ווי מען רעדט פון א טויטן דא. און. אבער וויאזוי פשט אין דעם? זאגט ער אזוי, און וואדע מיסי, א טאקע א מענטש וואס טוט שלעכטע זאכן, און ער גייט אריין אין וועגן פון רשעים, און ס'שטייט רשעים אפילו בחייהם נקראים מתים. מענטשן וואס אפילו כאטשיג physically לעבן זיי, אבער וויבאלד זיי טוען אזויפיל שלעכטע זאכן וואס ברענגט זיי נישט צו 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 קיין חיינו, צו די real life, צו די ultimate life, במילא ווערן זיי אנגערופן ממש טויטע שוין. אה, פאר אזא איינער זאגט דער אייבערשטער, אלא ודאי מיתה איהי וקיימא בחיים, זיי ווערן אנגערופן טאקע מית, מיתה, טויט, אבער באמת לעבן זיי נאך, דהואיל איהו רשע, וויבאלד ער פירט זיך אויף ווי א רשע, מיתה איקרי ווערט עס אנגערופן כאילו זיי זענען טויט. איז מאי ואשלם ניחומים לו ולאביליו, וואס מיינט צו זאגן ער גייט באצאלן מיט טרייסט ווערטער פאר אים און פאר זיינע אבלים, אלא קודשא בריך הוא עביד טיבא עם בני נשא, דער אייבערשטער טוט מורא'דיגע גוטע זאכן מיט די מענטשן. דכיון דעל משלושה עשר שנין להלאה, ווען א מענטש ווערט 13 יאר און ווייטער, פקד עמיה, שטעלט ער אים מיט אים תרי מלאכין נטירין, צוויי bodyguards, צוויי security מלאכים, וואס זיי נטיר, די נוטרי לייב זענען זיי security detail, זיי זענען זיינע, וויאזוי הייסט עס די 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 פרעזידענט האט Secret Service, די צוויי watch ן אים א גאנצן צייט, חד מימיניה וחד משמאליה, איינס פון די רעכטע זייט און איינס פון די לינקע זייט. כד אזיל בר נש באורח מישר, אז א מענטש גייט אויפן גראדן וועג, אויפן גלייכן וועג, אינון חדאין ביה, פרייען זיי זיך אויך זייער שטארק, ואתקיפי עמיה, זיי שטארקן זיך מיט אים בחדוה מיט א פרייד, ווייל מיט דעם וואס זיי טוען די ארבעט גוט און דער מענטש גייט אויפן ריכטיגן וועג, גיבט עס זיי כח אויך, ווייל א security וואס protect זיין מענטש, באקומט ער points, אזוי ווי wow דו ביסט א גוטער protector, קוק אן, דו watch ט גוט אויף דיין מענטש, אז דער מענטש דארטן גייט ווערן געשאסן אדער ווערן גע injured ט, ווייזט עס אויף אים אז די security איז נישט גוט. וואס געשען? בשעת ווען ער טוט די ריכטיגע וועג, געבט עס אזויפיל כח פאר די מלאכים, אז זיי פרייען זיך מיט אים בחדוה מיט אזא שמחה, מכריזין קמיה ואומרים, זיי שרייען אויס פאר דעם פאר אלע מלאכים אלע מזיקים ארום און ארום, זיי זאגן, הבו יקר, געטס כבוד לדיוקנא דמלכא, פארן צורה פונעם מלך, וואס הייסט צורה פונעם מלך? ווייל דער אייבערשטער האט באשאפן יעדן מענטש מיט נעשה אדם בצלמנו בדמותנו, איי דער אייבערשטער האט עפעס א אויגן מיט א נאז? נאר דער אייבערשטער האט די 10 ספירות, און די 10 ספירות איז אויסגעשטעלט אזוי ווי די body פון א מענטש, ס'דא א רעכטע האנט, ס'דא א לינקע האנט, ס'דא א רעכטע פיס, א לינקע פיס, דאס איז אלעס לויט די ספירות, איז ווען א מענטש טוט אלעס ווי איז ריכטיגע, די ריכטיגע וועג, איז עס אלעס aligned אזוי ווי די עשר ספירות דארף צו זיין, איז עס, איז די מלאכים זענען proud און זיי זאגן wow, קוק אן דער מענטש פירט און ער preserve ט דעם צורת המלך ווי אזוי ס'דארף צו זיין. אבער וכד אזיל באורח עקומי ווען ער גייט אויפן קרומע וועג, אינון מתאבלין עליה, זיי טרויערן אויף אים, און מתעברין מיניה, זיי ווערן אזוי sad, זיי זעען אז קוק אן דער מענטש פארהרג'עט זיך אזוי שטארק, אז זיי פוצן אפ. זיי גייען אוועק פון דארטן, במילא וואס געשענט דער מענטש האט נישט קיין security מער, און טאקע ווערט גע injured פון spiritually און physically און emotionally אויף אלע אופנים. כיוון דאתכף ביה קודשא בריך הוא, אבער אזוי ווי דער אייבערשטער קומט און שטארקט אים, ועניק ליה באורח מישר, און ער זאגט כאפ מיך אן, און ער פירט אים אין די ריכטיגע וועג, כדין כתיב, אויף דעם שטייט, ואשלם ניחומים לו ולאביליו, און ער וועט באצאלן טרייסטן פאר אים און פאר זיינע אבלים. ווער איז דאס? זאגט ער, ואשלם ניחומים לו בקדמיתא, קודם פאר אים אליינס, אז ער קומט צוריק צו די ריכטיגע וועג, פאר אים אליינס דארף מען שוין טרייסטן, דאיהו אתנחם, ווייל ער האט חרטה געהאט על מה דעבד בקדמיתא, וואס אלע געטוען פון פארדעם, ועל מה דעבד השתא וואס ער האט געטון ביז יעצט, אבער ותב בתיובתא, אבער יעצט אז ער האט תשובה געטון, גיבט דער אייבערשטער אים א נחמה. ובתר כן, נאכדעם גייט ער ולאביליו, ווער זענען זיינע אבלים? אינון מלאכים, דהוו מתאבלים עליה, כדאתעברו מיניה. ווען ער ווען די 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 מלאכים וואס זענען אוועקגעגאנגען פון אים, זענען זיי נישט אוועקגעגאנגען מיט קיין שמחה, זיי זענען אוועק טרויעריגערהייט, זיי האבן געפילט געפילט ווי א failure, ווי א loser, איך האב געוואלט secure ן דעם מענטש, און ער האט געטון אלעס opposite, זענען זיי ארויסגעגאנגען טרויעריגערהייט. אבער יעצט, דער אייבערשטער קומט זיי טרייסטן אויך, והשתא דאתהדרו בהדיה, עבדו ניחומים לכל סטרין. יעצט איז דא א נחמה פון אלע זייטן, סיי די רעכטע זייט סיי די לינקע זייט פון די מלאכים, און סיי די משפחה פון די מענטש. אז ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועג, פון דעם אידישן וועג, אמאליגע צייטן האט מען געזיצט שבעה און מען האט ממש געפילט ווי א מת. איז יעצט קומט דער אייבערשטער זאגן ער האט תשובה געטון, קומט אים טרייסטן און זאגט ניין קוק אן ער קומט צוריק. והשתא איהו חי ודאי, און יעצט ווערט ער אנגערופן נישט סתם חי, א ריכטיגע חי, א זיכערע חי, חי בכל סטרין, אויף אלע זייטן פון דעם פון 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 די פון די הייסט עס לעבעדיג. אחיד באילנא דחיי, ער כאפט זיך אן אין די אילן דחיים וואס מיינט צו זאגן די מידת היסוד, ווייל יסוד איז דאס משפיע איז יסוד צדיק, יסוד צדיק בשובו נעלם אדער יוסף ווערט אנגערופן יסוד ווייל ער האט זיך איינגעהאלטן פון פון די אשת פוטיפר, so יוסף איז יסוד, עס שטייט עוד יוסף איז וואס די יסוד איז חי. וועגן דעם איז באילנא דחיי, די עץ החיים ווערט אנגערופן די יסוד. so דער מענטש וויבאלד ער קומט צוריק און ער טוט תשובה, ווערט זיין אילנא דחיי, זיין lifeline, זיין life בוים ווערט צוריק שטארק, וכיוון דאחיד באילנא דחיי, וויבאלד ער כאפט זיך אן באילנא דחיי, כדין איקרי בעל תשובה, ס'איז אזוי ווי ער האט connected יעצט, אזוי ווי ער איז געווארן די מאן פון תשובה, וואס דאס איז מלכות, און ווען יסוד ווערט connected מיט מלכות, מיינט זאגן אז אלע זעקס מידות פון חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, דאס אלעס צוזאמען כאפן זיך אן אין מלכות, ווערט דעמאלטס די יחוד פון כנסת ישראל, און ווערט אנגערופן א בעל תשובה, ער איז די מאן פון תשובה, פון כנסת, דא כנסת ישראל תשובה אויף הויך איקרא, ווערט אויך אנגערופן מלכות, ואיהו בעל תשובה איקרי, ער ווערט אנגערופן די בעל פון תשובה, דאס מיינט זיך צוזאמגעברענגט די געהעריג וויאזוי עס דארף צו זיין אז די יסוד וואס איז משפיע קען ווייטער משפיע זיין אויף די מלכות און די השפעות ווערן צוריק aligned און אלעס ווערט צוריק מסודר אזוי ווי עס איז געווען פארדעם און נאך בעסער. וקדמאה אמרי בעל תשובה ממש, און די ראשונים האבן געזאגט אז עס ווערט אנגערופן ממש א בעל תשובה, ווייל דא און אויף דעם בעל תשובה שטייט אין די גמרא אז אפילו צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד בו במקום שבעלי התשובה עומדים, דארט וואו די בעל תשובה שטייען אויף אזא פלאץ קענען אפילו נישט די צדיקים גמורים שטיין, אזוי גרויס איז עס. איי, איז א אינטערעסאנטע question, דאס איז צדיקים גמורים האט זיך אפגעהיטן די גאנצע לעבן, און ער איז נאר אויף אזא level, און דער בעל תשובה וואס האט אפגעטון די גרעסטע עבירות, ער האט יעצט תשובה געטון, איז ער נאך אויף א העכערע level? so איך האב אמאל געהערט פון מיין טאטע האט ער מסביר געווען אזוי א משל, אז א מלך וואס האט געזאגט פאר דריי שרים, האלט מיר די וויין, עס איז א גאר חשוב'ע וויין, און האלט עס מיר אפ, ווען איך וועל עס אפנעמען פון דיר, זאל איך זיין, דו watch עס זייער, ס'זאל זיין די perfect temperature, און ס'זאל זיין אפגעהיטן, ס'זאל נישט זיין קיין יין נסך, אלע מיני זאכן וואס ס'דארף האבן. שוין, דער ערשטער איז געקומען און ער קומט אן אהיים, זאגט ער פאר זיין ווייב, קענסט עס גלייבן? דער מלך האט מיך גע trust צו האלטן דעם וויין. און זי זאגט, פשי, עס איז דער מלך'ס וויין? אפשר, עס מוז זיין די בעסטע וויין. לאמיר, לאמיר, לאמיר עפענען עס כאטשיג אויף, לאמיך שמעקן, יא. זאגט ער, חלילה וחס, עס איז דאך דער מלך'ס וויין. אביסל א טראפקעלע, א קליין, א ברוינפן גלעזל, עס איז דאך דער מלך'ס, לאמיר שרייען, חס ושלום, חס ושלום, ער היט עס אפ, לייגט עס אוועק אין א safe און מאכט עס צו. די גאנצע צייט, און ווילאנג די ווייב ווייסט okay, ער וויל נישט, ער איז א שטרענגער חסיד, ער איז דעם רבינ'ס א מענטש, ער האלט נישט ביי. די צווייטע קומט אן צום ווייב, און די ווייב זאגט, פשי, דאס די, עפן אויף אביסל, לאמיר טועם זיין. עפן עס אויף, אביסל, אביסל, א קליין ברוינפן גלעזל פאר איר, א קליין פאר אים, פו, דאס איז א וויין, okay, נעקסטע שבת אויך אביסל פון דעם וויין, איך האב דא גענוג, אזוי אביסל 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 ס'קומט אן און ס'איז ליידער געווארן אינגאנצן ליידיג. דער דריטער מענטש קומט אן די זעלבע היים, קומט אן אהיים זאגט ער פאר די ווייב, wow, האב איך א וויין דא פון דעם מלך האט מיך גע trust, אפשר לאמיר טועם זיין אביסל, און און ער זאגט, okay, ווייסט דאך דער מלך'ס וויין, יא אבער א טראפקעלע, ער עפנט אויף די וויין און ער טרינקט און זי טרינקט, עס איז א מורא'דיגע וויין אבער איך כאפ א ציטער, וואס טו איך, וויאזוי גיי איך ענטפערן פארן מלך, okay שטאפ עס צו, שטאפ עס צו און לייג עס אוועק, איך וויל נישט, איך וויל נישט, און יעדע וואך שבת זאגט ער אפשר דאך אביסל פון די וויין, וואו איז דער טרינקער, עס האט דאך אזוי גוט געווען, ניין ניין ניין, וואס איז די מלך, ס'איז די מלך, איך וויל נישט, איך וויל עס צוריק געבן פאר אים, אזוי די גאנצע צייט ווען ער האט צוגעהיטן, איז אייביג צו אונטערגעקומען נאך א נסיון ווייל ער געדענקט וויאזוי עס האט גע taste די וויין, און די גאנצע צייט קומט ער אבער דאך, ניין איך מוז עס צוריק געבן פארן מלך, עס קומט אן איין טאג און דער מלך זאגט, נו, עס איז געקומען די צייט פאר די, מען גייט מאכן די מסיבה, ברענגטס מיר צוריק די וויין. דער ערשטער קומט צוריק, די וויין פארשלאסן געהעריג אין safe, שיין אינעם box, שכוח פארן אפהיטן די וויין, באקומסטו שכר, א מיליאן דאלער אריינגעגעבן. באקומען האלטן זיך אזויפיל, יא, האסט עס אפגעהיטן ווי עס דארף צו זיין, עס קומט זיך דיך, wow, איך קען גלייבן אזאנס שכר באקומט פאר דעם, פארן האלטן די וויין, מורא'דיג שכוח באשעפער פארן מיך אפהיטן אז איך זאל עס האלטן, ס'איז געווען אביסל שווער אנהייב אבער אזוי ווי איך האב מיך צוגעוואוינט איז עס געווען גוט. צווייטע קומט אן, ווי די וויין? הא, די bottle האב איך דא, דו קענסט עס recycle ן, פינף סענט צוריק באקומען. אזוי? כ'האב דיך געגעבן וויין אפהיטן, האסט נישט געקענט אפהיטן? אריין תפיסה אריין, מיתה תפיסה, עפעס איז געראנט מיט דעם. יעצט קומט אריין די די דריטע, און ממש אויסגעוויינטע אויגן, טא ווי די וויין? איך האב געברענגט די וויין אבער ס'פעלט א ברוינפן גלעזל פון דעם, איך ווייס נישט שעם מיך, וויאזוי קען איך אפילו face ן דעם מלך? זאגט דער מלך, די גיב מיר דיין account, שיט אים אריין 10 מיליאן. וואס איז געשען? וואס איז די חילוק? יענער באקומען א מיליאן באקומען 10 מיליאן. דו האסט שוין טועם געווען דאס. דיך איז געווען דאס א נסיון יעדן טאג. דו האסט דאך יא געוואוסט וואס דאס פילט. און דו האסט דיך אזוי איינגעהאלטן די גאנצע צייט. אה, דו האסט שוין טועם געווען די עבירה. יענער איז א גרויסער צדיק טאקע. גע watch ט, ער האט טאקע נישט. האט טאקע גע watch ט און עס האט א גרויסע שכר באקומען, אבער די וואס איז יא טועם געווען און די האסט זיך איינגעהאלטן און די האסט זיך אזוי שטארק און די האסט תשובה געטון, אויף דיך קומט נאך מער. דאס איז במקום שבעלי תשובה עומדים, ער איז שוין טועם געווען עבירה, ער, אים גייסטו יעצט זאגן אז די אפגעהיטן, אזא אפגעהיטן, אפגעהיטן, איך שוין, איך בין אמאל געווען נישט אפגעהיטן, און איך ווייס דאך יא אז עס איז א מורא'דיגע זאך. so, אה, דו ביסט א בעל תשובה, מילא קענסטו שטיין אויפן בעסטן פלאץ. שוין, יעצט זאל מען לערנען רמב ם, הלכות ברכות פרק א'. ולמה, די נעכטן האט מען געזאגט אז מען זאל נישט ענטפערן אמן נאך די אייגענע ברכה, נאר ווען מען ענדיגט א גאנצע set פון בונה ירושלים אמן, השומר את עמו ישראל לעד אמן, יא, אבער סתם אזוי זאל מען נישט ענטפערן אמן נאך די אייגענע ברכה, ולא, ולמה לא יענה אמן אחר ברכת הפירות, וכיוצא בה פרעגט ער, ווען מען ענדיגט די עסן פרוכט, מען זאגט די ברכת מעין שלש, יא, וואס מען ענדיגט נאך די שבעת המינים, מען ענדיגט על המחיה, על הכלכלה זאגט מען נישט אין בעלז. טאקע היינט די יארצייט קען מען זאגן על הכלכלה זאגט מען נישט, אבער על המחיה אמן, וואס איז די לעצטע ברכה? וכיוצא בה, מפני שברכה אחת, ווייל דאס איז די איינציגסטע ברכה, ואין עונין אמן אלא אחר ברכה אחרונה, שקדמה אותה ברכה אחרת, דאס קען מען נאר זאגן אמן נאכדעם וואס עס איז געווען א set פון ברכות, למשל ביי בענטשן איז געווען קודם על הארץ ועל המזון און די אנדערע ברכות ווילאנג עס קומט אן צו בונה ירושלים, אבער סתם אזוי דאס איז נאר איין ברכה, אויב ברכות כגון ברכת המלך, די ברכות וואס דער מלך זאגט מצה פון די ערשטע טאג פון יום טוב סוכות, ביי די אכט יאר ליינט דער מלך אין די תורה, בהקהל, און ברכת כהן גדול, ביי יום כיפור, וכיוצא בהן, להודיע שכבר השלים כל ברכותיו, כדי מיט דעם מודיע זיין אז מיט דעם האט זיך געענדיגט זיינע ברכות, לפיכך עונה אמן, וועגן דעם ענטפערט אמן, צו וויסן אז מיט דעם האט זיך געענדיגט די ברכות. און די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זאגן מהרה בימינו אמן! אמן! ווען זאגט מען דעם אמן? נישט אינמיטן די דרשה, ווען מען ענדיגט די דרשה צו ווייזן אז מיט דעם יעצט, אזוי ווי אמאל איינער ווען איינער הייבט אן א דרשה און ס'נעמט לאנג און לאנג, ס'איז לאנגווייליג און ס'איז נישט געשמאק, ס'איז נישט אינטערעסאנט, זאגט שוין איינער נו ווען גייט שוין דער אייבערשטער העלפן? דער אייבערשטער זאל העלפן? ווען גייט שוין דער זאל שוין דער אייבערשטער העלפן? מען ווארט שוין אויפן לעצטן אמן. כל האוכל, סעיף ב', כל האוכל דבר אסור, א מענטש וואס עסט א זאך וואס מען טאר נישט עסן, מען טאר נישט טרינקען, בין בזדון בין בשגגה, סיי ס'איז במזיד, סיי ס'איז בשוגג, זאל מען נישט זיין קיין פרומער יעצט אויפן cheese burger און מאכן א ווארעמע ברכה, נא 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 נא, אינו מברך עליו, מאך נישט קיין פאר ברכה לא בתחילה ולא בסוף, וואס איז שווער ווייל מילא בזדון פארשטיי איך בתחילה, אבער בשוגג ער האט נישט געוואוסט, ער האט געגעסן, וואס הייסט בתחילה? זעט אויס אז דאס מיינט צו זאגן לבתחילה ובסוף. יא. כיצד, הרי שאכל טבל טבל של דבריהם, די רבנן איז געווען טבל, איז געווען בשוגג, או שאכל מעשר ראשון שלא ניתנו תרומותיו, נישט געוואוסט, מען האט געגעסן פירות און מען האט זיי געגעבן צום לוי אלס מעשר ראשון די ערשטע צענטל פון די פירות, און די לוי האט פון זיי נאכנישט געגעבן תרומה א צענטל פון צען צום כהן, או מעשר שני והקדש שלא נפדה כהלכתו, ס'איז נאכנישט געווארן אויסגעלייזט ווי הלכה, אינו מברך זאל ער זאגן נישט קיין ברכה, ואינו צריך לומר, און אוודאי נישט, אם אכל נבילות וטריפות א מענטש וואס עסט נבילות וטריפות או שתה יין נסך, וכיוצא בו, זאל נישט מאכן קיין ברכה, זיי שטיל, טרינק און עס און און וויש דיך אפ די פנים אבער מאך נישט קיין ברכה דא, ברענג נישט אויף דא יעצט די, כ'בעט דיך. סעיף ג', אבל אם אכל דמאי, אויב ער האט געגעסן פירות פון א עם הארץ וואס ער ווייסט נישט, עס איז פארדעכטיגט אז זיי האבן נאכנישט גענומען קיין פירות ומעשרות, אף על פי שאינו ראוי אלא לעניים, אפילו די פירות דמאי עכט מעג ער נאר עסן די ארעמע לייט, או מעשר ראשון שניטל תרומתו, אף על פי שלא ניטל ממנו חשבון תרומה גדולה, והוא שהקדימו בשבלים, און דאס איז אויב די לוי באקומען שכר פון באבאס פארן תבואה נאך געווען אין די זאנגען, או מעשר שני והקדש שנפדו, אף על פי שלא נתן את החומש, אפילו די באבאס האט נאכנישט געגעבן די פינפטל, הרי זה מברך תחילה וסוף, דעמאלטס מאכן מיר יא אויף די אלע זאכן א ברכה פאר די עסן און נאך די עסן, וכן כל כיוצא בהם. מוסר לערנט מען פון ספר חסידים סימן קע"ד. שני בני אדם, ס'איז דא צוויי מיני מענטשן, אחד מקשט עצמו, ער האט זיך אויסגעפוצט שיין, כדי שתראינה אותו הנשים, די פרויען זאלן זען, ער וויל זיך אהערשטעלן פאר זיי, און מהרהר אחריהם, און ער און ער איז מהרהר נאך זיי. און נאכדעם ואחד די אנדערע, אינו מתקשט, ואינו מהרהר. ובא עבירה לידיהם, די עבירה איז אנגעקומען צו זיי, ועשו או לא עשו, איזה מהם עדיף, ווער איז מער חשוב'ער דא? וואס הייסט לא עשו? אז ער האט נישט געטון? סיי זיי האבן עס געטון סיי האבן עס נישט געטון, אויב האט עס נישט געטון פאר וועם באקומט זיך מער שכר? און אויב האט עס יא געטון פאר וועם וועם איז מער חשוב דא? הוי אומר זה המתקשט מסיעיו, דאס איז פארמיאוסט. איינער וואס האט זיך אפגעפוצט מיינט צו זאגן ער האט intentionally געוואלט צוקומען צו דעם, ער האט געארבעט, ער האט זיך אויסגעארבעט פארן פארן שפיגל, אויספלאנירט מיט זיין מיט זיין שמעק, מיט זיין look, מיט די גאנצע זאך, אז כדי ס'זאל זיך געפעלן, דאס מיינט צו זאגן ער האט עס אנגעגרייט ווען ס'איז געווען ב conscious, מיט זיין consciousness. ציין מאמר דוד המלך עליו שלום שהיה קדוש, דוד המלך איז געווען הייליג, בשביל שראיית בת שבע היה מה שהיה, ולמראה עיניים נלכד, וויבאלד ער האט געזען בת שבע, איז צוגעקומען דארטן, ווייל ער האט געזען איז געפאנגען געווארן צו די עבירה. הגם כי דוד בא לפי תומו כשטבל בת שבע, דוד איז געקומען צו בת שבע נאך איר טבילה ווען זי איז געווען ריין, און שטייט אויך אז אז ער האט זיך גע'גט, זי די מאן די מאן האט זיך גע'גט ווייל זי איז געגאנגען מלחמה ארויס, דאס איז געווען, אבער מיט דעם אלעם איז דער אייבערשטער געווען אויפגערעגט אויף אים. אבל שלמה היה מלמד יצרו להתאווה, שלמה האט זיך געלערנט זיין יצר הרע שוין, ער זאל גליסטן צו פרויען, שהיה לו אלף נשים, ער האט געהאט טויזנט ווייבער, און און דאס האט אים צוגעברענגט צו א זינד, ולא נמלט מהרהור כנודע, און ער איז נישט געראטעוועט געווארן פון צו טראכטן וועגן פרויען, זאגט די חידא, השם יצילנו, די אייבערשטער זאל אונז ראטעווען, קיינער קען נישט וויסן קיינמאל, נישט קיין חילוק אין וועלכע מצב מען איז דארף מען זיך אייביג וואטשן, און די אייבערשטער זאל אונז העלפן און ראטעווען, און זאל מען אייביג זיין געזונט און שטארק, און די אייבערשטער זאל אונז היילן, ברוך השם לעולם אמן ואמן. שכוח.